Hais lus, thaij tau no cia li tso tas zog hais tas zog, muab tus pas no taw kom ncaj ncaj li kuv hais ntawd. Kawm dej kom pom tag nrho daim, pom tag nrho daim paib xav los pom tom no. Hais lus. Nyob zoo os kwv tij Hmoob. Ntawm no kuv muab cov paib no coj los thaij yuav tso rau npe le au rau nej saib os. Cov no ces yog cov npe tshuaj kho mob na. Kuv cov tshuaj uas kuv kho kho mob. Cov tshuaj kho mob nej sim saib ntawm daim paib no. Kuv daim paib tshuaj. Kwv tij neej tsa, nej sim saib kuv cov paib tshuaj, kuv muag tshuaj ces kuv cov nqe tshuaj muaj npaum li no rau hauv no na. Muaj npaum li no. Nej ua tib zoo saib os. Nej saib los rau daim nram hav no yog daim paib uas kho txoj hmoo. Daim paib uas kho txoj hmoo os, daim nram hav no, daim pem toj no ces yog daim uas muag tshuaj. Daim no yog daim saib txoj hmoo. Daim no ces yog daim saib txoj hmoo na. Ntawm no nej sim tib zoo ntsia. No no ces kawm tau kiag lauj kwv tij Hmoob lauj. Thaum ub yus tsis tau paub ces yus xav hais tias ntshe yus niam paub, yus tsis paub hnub nyob, yus tsis paub hnub nyob tsis paub hnub tuag no nim no ces nej ntsia kiag ntawm daim paib no kawm tau kiag lawm os. Hnub nyob los yus paub, hnub yuav tuag los yus paub, xyoo twg yus niam yus txiv yug yus xyoo twg los yus paub tag nrho. Nej ntsia na, muaj npaum li no qhov kho txoj hmoo, saib tub saib kiv, saib mob saib nkeeg, saib yus nkawm niam txiv tsis txawj sib hlub, saib los mus rau ntawm yus tej tub ki tsis loj los kho tau tag nrho. Kwv tij Hmoob nej ntsia, nej sim saib los mus rau daim nram no na, daim nram no ces yog saib ntawm txoj hmoo thiab os. Saib los rau ntawm yus txhais tes yus txoj hmoo. Nim no ces kawm tau tag os. Nej ntsia muaj npaum li no, npaum li no lub cuam txwv os. Nej xav paub xav pom ces nej ntsia thaij no wb yuav tso npe le au na. Txiv ntawm no yeej wb yuav tso npe le au, yuav tso rau nej sawv daws saib os. Saib ntawm no los mus rau daim nram no na. Ces nej xav kom nej yug tau tub tau ntxhais txawj ntse los nej ntsia cov paib nom nram no tag nrho. Ces lawv yug tau hnub zoo ces lawv tau ua nom ua tswv, lawv txawj ntse, lawv nyob txwj nyob laus. Nej ntsia ntawm no, nej ntsia no na. Ces nim no ces kawm tau tag nrho lawm os. Yog nej xav tau ces nej ntsia tus Yawm Saub no, tus ntawm no yog Yawm Saub, Tswv Yexus. Tus no huab tais Xu Viaj, Kas Mas. Tus no yog huab tais Hauj Sam, Hauj Sam Nplog, Hauj Sam Khu Pas Lis nyob rau Mes Khas Kawj, Xu Fas Noo Voos, Kais Xuas, Cob Txiv Viv. Cov duab no duab ntsuj plig, peb ntiaj teb no ntsuj plig na zoo li no. Tus no huab tais Amelikas tam sim no nyob hauv daim duab peb niaj hnub saib no na. Tus no yog huab tais Suav Maus Sis Toos, Suav hu ua Maus Sis Toos no, Nyab Laj hu ua Maus Twm Doos, peb Hmoob hais tias Muas Txawj Toog no tus no na. Tus no yog huab tais Lenin, yawm Kas Mas pem no tus tub ne. Tus no huab tais Fab Kis, nws hu ua Pov Tais no, nws hu ua Pov Tais no. Tus no Xib Vam Txoov, Xib Vam Txoov na, thaum nws tseem hluas na nws qhia kev cai Vajtswv pub rau peb sawv daws li ntawd. Hais ntxiv mus es coj kuv muab tso rau koj. Muab tus pas taw. Pom koj lawm. Koj cov paib no na, daim ntawm koj yog ua dab tsi kiag? Hais kiag tias ua dab tsi kiag? Npe tshuaj. Daim tom ntej ne? Saib txoj hmoo. Yog, saib txoj hmoo ntag na yog. Kom ua ntau yam na. Ua li koj, ua li koj kuj suav soj, 13 yam tiag os na. Li ntawd na, npeeg dua xauj xav tas, npeeg tua ci na, npeeg qhua nyooj nyaj xav txuas laiv niau, nyuaj pes niau dais thiab. Tseem ceeb kawg nkaus yog li ntawd na. Duab Yawm Saub lawm lauj, pom kev Yawm Saub tawm qhov no lawm lauj. Zoo siab heev na. Daim hauv no dab tsi thiab? Ntau tsuam txwv puas yog? Ntau tsuam txwv Yawm Saub kiag lauj. Ntau tsuam txwv Yawm Saub na. Nyav tas hab no, qhov no yog plaub lub ua ke na yog. Plaub lub ua ke. Ho nim no uas lub no yog plaub lub ua ke lawm lub no na. Peb saib seb, koj muaj lub uas nim no nyav tas hab uas saib mob no lawm yog. Lub saib mob no tsis muaj neeg muaj kiag los koj thiaj muaj xwb na. Koj thiaj muaj xwb, zoo siab ntau. Lub nyav tas, lub nyav uas saib mob no mas zoo tas zog lawm kwv tij neej tsa na, lub no na. Tsis muaj neeg muaj lawm, tus twg xav tau ces tau. Lub no yog uas saib, koj muaj lub uas laj xim xyoo no lub yog. Nws muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 12 xyoo nyob tag nrho no. Koj muaj lub nim no uas nyav tas hab no yog. Nws hais tias ntuj kub ntuj so muaj tag nrho hauv no na. Lub no mas zoo heev lauj. Koj muaj uas nim no laj xim os, nim no kab teg thiab lauj. Laj xim kab teg no lauj. Muaj kab teg zoo tas zog lauj, sab xis sab laug na. Sab no sab xis, sab tom no sab laug. Koj muaj cov kab teg hav paj kas no ne, tau khuv nej txawj yog. Muaj li no mas zoo kawg na, zoo kawg lauj. Tus twg xav pom ho tuaj mus kawm ntxiv na, zaum no mas txawj lawm na. Muaj lub nim no laj xim ua nim no lub tsuam txwv plaub teg no, muaj lub tsuam txwv plaub teg no los zoo tas zog lauj na. Muaj cov xav tam no thiab, muaj cov xav tam no zoo tas zog. Koj muaj duab uas nim no tim tswv Naj Thab Les sas. Koj muaj tim tswv Naj Thab Les nyob ntawm no. Tus twg xav pom, tus twg xav tau ces tuaj na. Tim tswv Naj Thab Les ces tus no ntag lauj, tim tswv Naj Thab Les os na, pom nyob qhov no lawm lauj. Tus no thiab uas Yawm Saub ces ob tug no ces sib luag zos, tus no ces tus tim tswv Naj Thab Les no kav ntiaj teb tag nrho lub hiav txwv qab ntuj no. Nim no Vajtswv mas thiaj yog nim no kav qaum ntuj kav saum nim no daim qaum av no mus rau saum lub ntuj. Zoo tag zog lauj, muaj txhij muaj txhua lawm tiag na, niam tais. Koj muaj daim uas nim no, koj muaj daim paib uas thib nij, mi hoo yav phwb muag, muaj hoo ntshaib mob zoo kawg yog. Tam sim no lawv puas tau ntshaib mas? Lawv tseem ntshaib ntag. Koj muaj tus duab tsov no, tus duab tsov tsiaj, tus tsiaj zoo tshuaj no ne, tus duab no mas raug daim paib no kawg nkaus lauj. Paib ntshaib mob mas yuav kho cov mob uas heev heev li no ntag na. Zoo siab lauj, tais, koj muaj txhij los na, es zoo siab os. Tus twg xav pom tus neeg no thiab xav pom cov txuj no ces ho tuaj nrhiav tus neeg no kawm ntxiv lawm. Li ntawd na kwv tij na. Nyob uas hnub no yog hnub dab tsi os? Yog, zoo siab ntau na. Pom tag nrho cov huab tais no lauj, tau khaub niag txawj nej muab, nej kawm txhua yam ne, tau khaub niag txawj nej kawm tau txhua yam yog. Muaj paib uas saib txoj hmoo muaj paib no npe tshuaj no mas thiaj khav na. Ua li os, zoo siab ntau na, ua tsaug ntau na.